abangke, arong abangke la Babu Ingti, ahem asor mene Kareng Tokbipi, Rupsing Ingti, Tokbipi. Saksi, la Konsing Ingti ahem asor. Jutang Raikom Amei pen nelitum deng isi mane ilitum aso atum apor isi ahut bang adim damjui pen ako puthot hem kachevang laso program si kedeng ponlo. Lasi kechengsi media asangho atum aphan kardom. Lasi nelitum lason thakthak a program kedengji kedo pulo sitame nelitum deng ponlo na. Lasi kechengsi lo. Lasi nelitum ta keklem abang ke ningkan dopik lo. Ningkan pen ningkan dopik lo. Lasi kami ilitum atum ta arong barim atum kosonsi puthot kai ateng pen ilitum ta chiduthip pen ilitum ajutang pareng thai ma. Laso aputhak si ilitum mang ponlo. Lapen kosonsi jutang ahormu kopi ahormu ma, laso ahormu ta kadokave arat aphan kachiniji aphan si ilitum ta ahormu ponlo. Mane jutang pulote isi ke nim lo. Kenangsot ke itum ke nim lo lake. Nim mane bang khei pen lote dhorom pusi pulo. Lasi itum adhorom pen mane kopine pen nane damjuilo. Sitame lasi puthot alangtum hem chevangji pulo. Lasi hem kachevang aphan itum aso aphan mane puthot itum kachepangthir thu. Laso ajai mek abang ke. Mane lake ilitum yang dua aning pathin dunjuilo. Mate itum negligent hala atum ta bang adhorom atum ta bang kopi pen koson dong bang kedamlo ne. Halatum ta mesen si chithip lo mati. Lasi itum ta kaita chingruvet nangji. Laso bidi bang, laso akam abang si nelitum abang ke kemang pon. Lasi jutang pulote itum ke dhorom si pusi puthik. Lasi Karbi jutang pusi amen ta. Dom ko-an lo pini kevang? Penang kechengsi lo apot ahisap abang don ko. Lasi nelitum ba neli president hoi pen mane kechengsi ajai mek lo. Si don ko-an si non. Si alanglitum aphan bidi suri kepi pen itum aning kepathe pen itum mana ta koson ma atum aphan kerap nangji kurusar pen chenglok. Lahai charhipi, lahai atum anta nelitum tovar ponbom, latum aphan ta nangchekri chethanbom. Latum pensi ilitum jutang kereng unji mati, lasi kurusar ave the mane sodet, pini det pini, pini jak palak palak lahai ilitum jakong nangkok lasi. Kurusar lapen charhipi aphan ilitum nangcherap pon nangkok. Lasi jutang lo, lasi nim, Karbi anim pusi kaiketa mathathip pen klem nangji. Aron barim ateng si chardom nang. Mane ning oi nang bang adong dunjui kita bang atum sitame bang aning kehang le kisuman ahormu keklem tak le ba aning kehang binong atum ta do. Lasi itum latum aphan ta tengthip un-e. Lasi itum chebong nangne, chingchek nangne. Alanglitum ta bang kardom kardi aniyom ke dovet. Sitame itum ta Karbi ajutang do binong apot Karbi ajutang atum aning pangtang pame nangji, mane dunjam tarjam, mane isivet angkleng pen pura Karbi akhei pereng na. Karbi Jutang Raikom Amei seng ponsi penang an. Akehai atum aphan, channel, news channel akehai atum aphan, nelitum jutang Raikom Amei ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli men ke Shri Rubising Tokbi, neli non keklem kikhi bom ke Karbi Jutang Raikom Amei Volongkom Aji Aro chunbang neli arpu klem bom. Neli non neli kadokave adhorom aphan pini ka-negligence pu ta kali, nelitum Karbi adhorom chinghon duk. Lasi la nelitum Karbi adhorom lo, Karbi adhorom lo, laso adhorom kepareng thuverji aphan pen la kechevang atum aphan ta man horman pinangji, ajahak atum abangke kedamtang atum ke pudun tot rong amatsi chevang haihe atum adokok, lasi non abangke kevangji aning hang atum aphan ke kaita welcome. Laso aphan hodai ta ning parongji aphan si neli hodai ta kabor-i do. Lasi pini an abangke don pho pulo, don pho atum abangke nangchetongdun un-edetlo, don ni abangke arong ta ako piso pangri dokok amatsi un-edetlo, lasi non nangdunji dolang Longchap Ingleng arong, Ingti hem asor, lasi laso ahut si la don ni abang hadak si archu ponpo hadak si. Lasi neli nama Karbi akhei kesung keboi an ke, ke-un an ke cherapdunji, neli un an ke cherapdunlo, laso kepachan hi aphan. Athe ilitum laso Karbi akhei, laso ajutang jubat, laso anim rokom, laso karkli aphejo jongsi kevirlo pulote Karbi akhei kevirlo pulote chipudet ta choklo. Athe lasi la Sixth Schedule le punon sitame laso aron ajutang ajubat ateng, laso anim rokom ateng si langdam pulote lasi itum Sixth Schedule ta kalongchot, lasi laso pareng verji aphan si neli ahin pen kaita neli ta mathadunlo. Anpen neli ahin pen ke laso apirthe, laso Harkong Abi area ba laso apirthe along ke kaita welcome ma do aphan ta kacherapdun ke. Lasi neli la methang dhorom aphan chinghon duk, laso apotsi neli lahai atum aphan ta bang mane mane ilitum ke la dhorom isi atum ta ajahak atum abangke kachinine apotlo, laso kipudun to do na alang alang ta phusiat lo di non nangchidun thulo, laso puthu thu. Tame lason abang pupidet nangpo non abangke aning parong aning pathe pensi lasi nelitum pini ladak abangke archu nangkoklo, lasi neli ahin pen kaningjeji abangke lapu ansi lamthe abangke pajirkoklo abangke. Itu abangke neli Karbi akhei along, mane jutang jubat abang aron kaprek along abangke avedet ajoine si neli puthot. Athe itum Karbi aron ajutang along abang kenangsot thu, itum kenglok ke adung ke ason kan alam pute ke handa jine lo. Kami ado aron kaprek along, aron kaprek along abangke lahai aron ajutang ave ajoine masi hot lang. Nanglitum kopi aron pen lo kevang ke? Christian pen. Christian pen.